Hello friends, chwng tini video hwnkhe pura uanamaisingsa video hwnkhe phaidi emon khap khairokgo yang background naidi, yang background naima khna. O je yang background no o bwrwi bo tamo bagwi hospital kwlai phaikha. Hwnkhe norok amo saimano khe video choice naidi, last o norok video full naidi muchungkhe ang video bo full phunuknai, borok naidi o bwrwi bo hospital kwlaijak pura bot khairok bai jesa. Tamo bagwi hospital kwlai hwnkhe je khnama hwnkhe omo hai je bini hamjakma chwla bai guruk laikhe borok osani second dino. Bini hamjakma chwla bai osa second dino gurma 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 tamo kha gurma gurma ni pore last o khai hor bo wngkha guruk kha program hwnkhe hor bo wngkha bwle hwnkhe laba bari o bwrwi twlang kha. Tei bwrwi bo thangkha ta hai girlfriend boyfriend hwnkhe bai kisi misa ama hamjakma gana norok bo samai jotono ex ex khailaio, ex tonglaio. Hamjakma chwla bai hamjakma bwrwi hwnkhe happy ba. Hwnkhe bobo amni chwla se hwnkhe ba bwkha torwi thangkha na hoito bolongo laba bari hwnkhe thangkha. Hwnkhe tamo kha last o je chwla tei khoroknwino ri hinwi sap share khe rwbaikha o bwrwini bwsakno. Tei bwrwi borok to upai kwrwi, bolong bisingo wngkharwi haino bo haimaya. Gari kai haino bo haimaya bolongo se, tei biyang bo tangjani thangkha. Hwnkhe bwrwi tei thikno riya riya to hwnkha na. A bwrwi to hwnkha na, "Ari ang nwng se ani chwla, ang nono se kiss tiss khepa nwng bai se ang ex tong phano. Nini dol khor o je tei khoroknwi bai ang bai khe borok bai ex khaina ba nwngjak, chuak nwngjak maniya." Riya khe busu bunai pho, tos tongnai pho. Hwnkhe bwrwi borok kirijak sini bwle hotu satu tei tamsa rwkha. Bwrwi khoroksano se chwla khoroktham khai bini o je bwrwini bini bwsakni manwi rok amorok se pura jobordosti nahar si hwnkhe o bwrwi tamo wngnai iko nukha bwle norok tabuk. Tamo wngna se komtini kha ta hospital sobaikhe ta last o khai. Chwla bwrwi masa se chwla khoroktham khe tonglaio, chalaio, hai jati pho tabuk rok khailaio, je jati khailai kheno, je jati wngkhulai kheno, borok bisingo bo kebo nukya, glass kai omo hai hal, doctor ma phaikha. Hwnkhe omo hai je bwrwino o je chwla khoroktham rok khaimani, hwnkhe o sa second din horo pura maliya. Buphuru ma hwnkhe naituk bini ma bap song ba boni jati gosti rok naituk laimang, naituk laimang, naituk laimang, naituk laimang, naituk laimang. Olo se mano labar bisingo kwlaijak, lengjak. Hwnkhe mani khojoi twi phaikha, hwnkhe hospital o. Hwnkhe abono bwrwi wng sa muchungo. Norok bwrwi borok wng twtwi, bahai khe si twtwi je siya wng tong na, siya ba siya no da wng tong. Norok pura si twtwi wng tongo. Tabuk naidi, tamo sanai baksa hamjakma chwla rok nijini bwrwi rok no call khai, "Oi, hello, boro?" Ari kisa program naigina, sab saho chwla saho ta bini bwrwi no. Hwnkhe ang bwrwi khe tamo sa, "Ihi ang ongkhor maya, babsong hinjak se babs tongo," hwnwi. Hwnkhe yang chwla khe tamo sa, "Ari kunu ya, nini babsong horni 11ta 12ta thuk wngkha, aphuru tep chakai ongkhorwi dog phiyogwi phaidi," hwnwi, "Ang nono phung ICC ri tulu ri," hwnwi call khai horwi sao hwnkhe ba bwrwi borok ba yang gurna bo nukjago, hwnkhe tamo wngna ba. Da akon ang phai tongo. Horni 11ta ba bathroom thubai khe tepsa khe phai anw. Hwnwi sakha no chwla ba tamsa, "O, tini phaina bo hindi nahlai," hwnwi jo nahlai kha. Hwnkhe je o chwla rok call khai sa hwnmani, "Ei, nwng ongkhordi horni 10ta 11ta bo program nailainani, hai re berainani." A chwla ki nono kaham bai de sa hwna, norok uansukna nai. Tabuk jesa chwla phano, tabuk romdi ang phano, mane hamjak bwrwi ta, jon saka, "Hello, hari na, nailai nw program, iko 12ta kim chengna phone kori 11ta rogo." Horogo tam kam tong ha, horogo uansuk bai khe tam kam tong ba. Bwrwi borok kom se kom 8ta, 7ta ngai nogo srwpsa khe se ham nango. A hor kodu sato rogo norok program nai lu, beraini rup, om hai tangdi. Hwnkhe last o norok, no norok tongwi chai yak rwjak khe norok chajago. Tabuk bwrwi rok, aswk bwrwi rok tamo khe saisi maliya. Bwskango jani jani bwskango dam se rwliya. Jotono nijini tongthok chathok twi mang tongwi se mane bo khe dam riya hwnkhe. Tabuk je chwla bai bo hamjago, hwnkhe hamjak khe kisi misi khaino bike kai guri rijak khaino kaham kaham kisi misi program through phunukjakha, kaham kaham berai rijakha, part ta dogot langwi phunukjakha, kisi misa baksa nwngnai borok khe bai beer rok, beer, rum, can tamo rok khairijago. Hwnkhe haino phek hwnkhe tei tamsa suja kok sana thangkhe tap tap khai yak rwjak bai. Hwnkhe omo hai khe khairijak khe nukha chajago nukha. Ya abono sana muchungo norok bwrwi borok phano. Hoito 18 plus, 20, 21 hamjak bai, jotono hamjak bai, omo, o hamjakmano omo kebo mwthang maya, omo natural hoito no. Hai de ba, hwnkhe o video ang nono school swrwngmung rwmaya, ang je nungmo, nungma se ma sao. Hwnkhe Thikno, bwrwi borok nwng nini chwlano hamjakdi. Kaham khe uansugwi hamjakdi. O chwlani character bahai, tei bini bwkha bahai, tei bini tongmung chamung bahai, ari bo pora kwrwi phano bini bwkha kaham khe paio, omo hai uansukdi. Hingkhe norok khe tamo, a chwlani bike kwrwi ang bono hamjakgwi tang khainani, bike gwnang, KTM gwnang, tam tam gwnang nang hamjakma chao hwnwi. Phiya a je KTM gwnang se bisi bakpar. Bahai khe ni swngdi. Bahai khe hwnkhe bini to bike tongo, tini khwna bini dol bwrwi ba bini dol song oi phari malai khe hwnkhe bo phatsa thangwi malai manwi o. Khe chwla borok tamo ba aro thangwi malai o, aro thangwi malai o hwnkhe bwkha thik kwrwi. A bwrwi tamo bwrwi rok ta baksa sina tongo, but amo je kaham rok tang saya, je sina tong tongnai bono sao. Khe sina longno gaba kisa misa biyar tiyar khari hai tongwi jai. Khe omo haino ta tongsa tho buni ba. Khe je o je bike kwrwi borok rok hwnkhe le bole bejak thangwi bo malai maya. Aswk mane nijini personal bike tong hai khe to gurmai bwlai hai diba. Khe borok khe kisa limit o tongo. Abo to baksa bo, baksa to kwrwi haiphano kom ta kom. Chwla rok bo kom no limit o tongnai rok hwnkhe. Abono bwrwi rok bai muchung norok hamjak bo, hamjak bo, hamjak di, hamjak ya, amne kunu kok kwrwi oro hamjak di, kaham khe hamjak di. Haiphano nwng je hamjakgwi chwla rok kok samani bisingo chwlani kok samung bahai bini character bahai bini tongmung chamung kaham da hamya da pura cherwi naidi, ebe cherwi naidi khe nwng bono chanai rok naidi mane test khainai jeta test bini tongmung chamung bahai. Phiya hare, hori 10ta 11ta malainani hinwi call khai hokha hwnkhe ang kha chwlano. Wngjakya, wngjakya. Norok bwrwi borok ba char chajakno chajak simi ang khai chwla honi 12ta 1ta hari malainani lama kinaro ongkhordi. Omo hai khe chwla rokno, norok bwrwi borokno sa hwnkhe je bwrwi borok ani o video nai tongkhe nono. Je chwla rok honi 12ta ongkhor hinwi je chwla rok call khai hwnkhe nwng a chwla no tei life ni bagwi hinwi ta uansuk siri ta hamjak siri direct sai sini. Malai ni abo sala malai di. Kwbangma jaga tong de salo. Salo malai di, haino kaham kaham achai kok salai di. Gana gana kaham hamya salai di. Nono sabo tamo hwna ba salo bo. Nwng de hor rogo 10ta 11ta rogo lama rogo malai rok tong khe bui bai manjak khe ba para para khunju khobai rwjak sinai bwle abono rok semon kaham khe phiya. Hwnkhe tabukni bwrwi abono ang sana muchungo kwbangma Facebook rogo nugo ba kwbang laijak photo kwchar rok tamo tamo jati report. Phiya bono o je kwbang laimani photo rok post khaijak rok Facebook rogo tamo tamo ai lagajak post khaimani. Srapsani bagwi, srapsani bagwi bisi din logi bono amo srapsani bagwi. Eko ta chwla bo srapsa bwrwi bo srapsa ma hai ta. Abono sana muchungo norok bwrwi borok hamjak bo hamjak bo hai langa ta hamjak di. Ajo chini video olono taisa naina muchung kha khe channel o kwtal khe subscribe khai rwdi. Tai video ni paithak taisa kwcharo muchungo. O je photo nungma hai ba yango je photo nungma hai omo hai khe tongmung khe ta tongdi. Khaimang khaimang mane bo joborjosti rophrejakmang rophrejakgwi khaijakmang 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 lengkha, tarpore hospital sokpaikha. Khe omo hai rok tongmung rok norok tongma ta thangdi bwrwi borok. Bwrwi borok rok norok bwrwi borok chwlano bade chukya. Norok bwrwi borok khe bwmtwi ba nono takhai hoi thungo mane. Takhai hoi thok mane borok bujikha. Tabuk nini samjakma chwla ba nwng tonglaijak chalaijak beraijak saima khe tei khoroksa chwla saima khe nono life ni bagwi khosano a chwla ha saka khosaya. But khosa bo ek din, dui din, tin din, char din ba mas kaisa bai khosanai. Nwng bai tonglaikhe chalaikhe hwnkhe paikha e omo hai. E abono kaham khe tongdi, norok kisa bwsakno dam rwi tongdi, bwrwi borok norok nokni bwsakno norok dam rwi tong nango, chwla borok ni mana bagwi sil sil wngnaino swi kobor hai khe norok se thigwi tongdi. Khe norok bo sil sil wngkha khe to amo norok bai norok to video oro norok laisinai. Ang khe to single life no phaidi video oro norok laisinai channel kwtal khe.